Къамзэгур. Къамзэгур гъогум тетэу кӏо пэтзэ, лӏы горэм ӏукӏагъ. А лӏым хьэкӏэ-къуакӏэмэ абзэ ышӏэщтыгъ. Сыдэу пшъхьэ ина? ыӏуи къамзэгум еупчӏыгъ. Акъыл илъ, риӏожьыгъ. Адэ сыдэу пчанэ псыгъуа? Джыри къеупчӏыгъ. Сымэкӏэшхышъ ары, къамзэгум ыӏуагъ. Адэ сыдэу ппхэкӏ ина? къеупчӏыгъ. Сыкӏочӏэшхошъ ары, риӏожьыгъ. Сыд фэдиз пӏэтыщт адэ? Сэщ фэдиз пцӏашӏо сӏэтын слъэкӏыщт. Адэ мэкӏэшхыр сыд фэдиз пшхыщт? Зы коцыцэр илъэсым сфэхъущт, къамзэгум ыӏуагъ. Пфэхъумэ теплъын, ыӏуи лӏым къамзэгур ыубыти, хьазырэу ицые илъым ридзи, зы коцыци ащ фырилъхьажьыгъ, ежь иӏофмэ ауж ихьажьыгъ. Аущтэу хэтзэ, илъэс тешӏагъ, лӏым къамзэгур щыгъупши, етӏани зы илъэс блэкӏыгъ, илъэситӏу тешӏагъэу къамзэгур ихьазыры зэрэригъэтӏысхьэгъагъэр ыгу къэкӏыжьыгъ. Мыр псэу шӏо! ыӏуи, ихьазыры иплъыхьагъ. Къамзэгур псау, коцыцэм изыныкъо джыри зэриӏ. Зы коцыцэр илъэсым пфэхъунэу пӏогъагъэ, илъэситӏум зы коцыцэ ныкъо нахь пшхыгъэп. Сыд зытепшӏыхьагъэр? лӏым ыӏуагъ. Сшъхьэ акъыл илъти, мы лӏым илъэсиплӏыкӏэ ыгу сыкъэмыкӏыжьынкӏи мэхъу, сӏуи, гъомылэу сиӏэр илъэсиплӏэ зэрэсфэхъуным елъытыгъэу сыпсэугъ, къамзэгум ыӏуагъ.